Шаввал моцӀалъулги анлъго кӀал хадуб регӀинабурав, гьесие буго тӀубараб лъагӀелалъул кӀал ккураб кирилан абун. Рамазан моцӀалъ кӀалги ккун, гьеб ккураб кӀалалъухъ лагъасе Аллагьас кьолеб кири гьеб бугила щиб? Шаввал моцӀалъ кӀал кквезе тавфикъ кьей лагъасе. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, Рамазан моцӀалъ кӀал ккун ругьунлъарал, нилъеда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго: нужеца гьелда хадуб бачӀунеб Шаввал моцӀалдасанги анлъго кӀал ккве, нужее тӀубараб лъагӀелалъул кӀал ккураб кири щвела абун. Муслимица бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال كان كصيام الدهر». Щив чи вугонаниги жинца Рамазан моцӀалъ кӀал ккурав ва хадуб Шаввал моцӀалъулги анлъго кӀал хадуб регӀинабурав, гьесие буго тӀубараб лъагӀелалъул кӀал ккураб кирилан абун. Гьаб рехсараб хӀадисалда тӀасан гӀалимзабаз баян кьолаго бицунеб буго, кин гьеб анлъго къоялъ кӀалги ккун тӀубараб лъагӀелалъул кӀал ккураб кири щолебин абун. Ва тӀоцебе гьелъие гьез хӀужжалъун бачунеб буго живго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, доб жинцаго бицараб хӀадисалъе цоги доб баян гьабун бицараб хӀадис. Имам АхӀмадицаги, Тирмизиясги, Насаиясги бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «صيام رمضان بعشرة أشهر». Рамазан моцӀалъул ккураб кӀал, гьелъул кири борхун, гьелъул кири борцуна 10 кӀалалъул кириялда. Щайгурелъул 10 моцӀалъул кӀалалъул кириялда. Щайгурелъул Аллагьас бищун дагьабниги гьабураб гӀамалалъухъ кири 10-ялде бахун цӀикӀкӀинабулеб букӀиналъе гӀоло. Ай цо моцӀалъ Рамазаналъ кӀал кквеялъ, гьесул мисал бугила тӀубараб 10 моцӀалъ кӀал ккурав чиясул мисал. Хадубги абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «وصيام ستة أيام بشهرين». Ва гьединго цинги Шаввал моцӀалъул анлъго кӀал кквейги, гьебги кӀиго моцӀ кӀал ккуралъул кири бугила. Щайгурелъул анлъго кӀал кьабе 10-лъ, гьеб ккола 60 кӀал, ай кӀиго моцӀ. Гьединаб къагӀидаялъ баян гьабулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Рамазаналъул кӀалги ккун, цинги хадуб Шаввалалъул анлъго кӀал ккурав чиясе кин лъагӀалил кири щолебали. Гьанже щиб хӀикмат, щай аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъодин хадуб анлъго къоялъ кӀал кквей суннатлъун бихьизабураб абунани, тӀоцебесеб иргаялда гъолъие гӀалимзабаз бачунеб буго, Рамазан моцӀалдасан цебе ШагӀбаналъе кколаанха кӀал, нилъеда лъала гьеб. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Рамазан моцӀалъа хадуб бищун цӀикӀкӀун кӀалал кколаанила ШагӀбан моцӀалъ. Гьанже хадубги Рамазан моцӀ лъугӀана, Шаввал моцӀалъги анлъго къоялъ кӀал кквей, гьагъалъул мисал гӀалимзабаз релълъинабулеб буго дол фаризаял каказда, цере-нахъралил ратибатазул мисалалда. Къиямасеб къоялъ, нилъеда лъала цебехун гӀемер бицараб хӀадис буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тӀоцебе хӀисаб гьабулеб жо буго бараб как, гьеб какил суал битӀун кканани, аварагас абулеб буго, гьев чи хвасарлъана, какил суал мекъса кканани, хутӀараб суалги гьесие захӀмалъанила абун. Гьанже живго Аллагьасги гъав лагъ хвасарлъизе вукӀине гӀололъун, доб жинца дуниялалъул рокъор рарал фаризаял каказул хӀисаб гьабулаго, гъоба ккараб нукъсанлъи, гъоба ккараб гӀунгутӀи, гӀайиб, гьагъа бацӀцӀине гӀололъун цере-нахъ рарал ратибатал тӀаде журарила гъоб какде, гъоб лагъасул хӀисаб тӀубазе букӀине. Гьагъалъул мисалалда, гьаб фарзлъун тӀадкъараб рукнулъун бугеб кӀал кквейги, нилъехъа ккараб гӀунгутӀи, гӀайиб, кӀал кколаго, гьеб кколарогойищ букӀунеб нилъехъа? Гьанже гьеб бацӀцӀизелъун хадуб регӀинабулила ШагӀбаналъ ккураб кӀалги, хадуб Шаввалалъ ккураб кӀалги. Элъ ратибатазул мисалалда, фаризаяб какил ратибатазул мисалалда бугила гьаб ШагӀбан моцӀалъ цебехун кӀал кквейги, цинги Рамазан моцӀалъа хадуб Шаввал моцӀалъ кӀал кквейги. Хадуги Шаввал моцӀалъ кӀал кквей суннатлъун гьабиялъе гӀиллалъун рехсолеб буго гӀалимзабаз, гьезда гьоркьоб гьеб баян кьолев чи вуго Ибну Ражаб, рахӀимагьуллагь. Эс хъвалеб буго, Рамазан моцӀалъа хадуги кӀал кквей гӀадатлъун билълъине букӀине чиясул. Рамазан моцӀ лъугӀана, тӀубанго рехун течӀого букӀине. Ва гьеб мехалъ гьебги бугила цинги гӀаламат гьесул кӀалал къабуллъиялъе. Щайгурелъул, гьенекке цо гьадинаб гьаспачинабго берцинаб мисал. Рамазан моцӀалъ кӀалги ккун, гьеб ккураб кӀалалъухъ лагъасе Аллагьас кьолеб кири, гьеб бугила щиб? Шаввал моцӀалъ кӀал кквезе тавфикъ кьей лагъасе. Гьединаб баян кьолеб буго гьас. Гьецинги гьеб Шаввал моцӀалъ кӀал ккунани, гьелъул мисал бугила лъикӀлъиялда хадуб лъикӀлъи гьаби. Жиндир гьабураб гӀамал къабуллъарав чиясул гӀаламат бугила жинца цо лъикӀлъи гьабураб мехалъ, гъолда хадуб нахъеги лъикӀлъи гьабулеб. Жиндир гьабураб гӀамал къабуллъичӀев чиясул гӀаламат бугила лъикӀлъи гьабуна, гъолда хадуб квешлъи гьабурав чиясул мисал. Гьебги рехсолеб буго гӀалимзабаз, гьеб Шаввал моцӀалъ кӀал кквеялъе аварагас суннатлъиялъе хӀикмат. Хадусебги хӀикматлъун рехсолеб буго гӀалимзабаз, Рамазан моцӀалъ ккурал кӀалазе шукру букӀине. Кинаб къагӀидаялъ? Нилъеда лъала авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьев чи хӀадисаз бицун, жиндир какал гӀемерал раялъ хӀатӀал гьорорав чи вукӀанаха гьев, накаби хӀатӀаби гьорорав чи. Дида цебе-цебе ракӀалде кколаан гьитӀинаб мехалъ, какал раги кин хӀатӀал гьоролел абун. Гьеб гьитӀинабго гьелъул мисал нилъеда бичӀчӀана гьаб Рамазан моцӀалъ. Киб? ТасбихӀ базе ккараб мехалъ, тасбихӀалъул как базе ккараб мехалъ. Бигьаго букӀанищ нужее рукугӀалда чӀезе, цо дагьабниги цӀикӀкӀун заманалъ 10 тасбихӀ цӀализегӀан? Вахъун чӀезе, накаби унтулел рукӀинчӀин нилъер, гӀолохъанав диргицин. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, накаби гьорозегӀан какал рараб мехалъ, гъосда гурхӀарай ГӀаишата, радияллагьу гӀангьа, абулеб буго: «Я Аллагьасул Расул, дур Аллагьас церехун аралги, хадур рачӀунелги мунагьалги чурун ругелъул, гьеб хӀалалъ щай дуца дуего гӀакъуба кьолеб?» – абун. Аварагас абулеб жаваб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Афала акуну гӀабдан шакура?» Гьел дир церехун аралги тӀаде рачӀунелги мунагьалги чураралъухъ, гьадинаб тавфикъги Аллагьас дие кьуралъухъ дун вукӀине ккеларищ шукру гьабулев лагълъун? Ай, Шаввал моцӀалъа хадув, Рамазан моцӀалъа хадув Шаввал моцӀалъ кӀал кквей, цинги гьеб жо буго шукру. Дов Рамазан моцӀалъ кӀал кквеялъе тавфикъ Аллагьас кьуралъухъ. Гьеле гьединаб бичӀчӀи букӀараб буго салафу-салихӀиназул, радияллагьу гӀангьум. Гьел чагӀи къаси тӀубараб сордоялъ Аллагьасе гӀибадатги гьабун, нахъияб къоялъ гьез кӀал кколаанила. Нилъ кин рукӀунел? Нилъ цо тӀубараб сахабго сордо борчӀанани Аллагьасе гӀибадат гьабун, нилъ рукӀуна сират бахарал чи хӀисабалда, кутакаб жо гьабурал хӀисабалда. Гьеб тавфикъ кьурав Аллагьги кӀочона нилъеда, нилъерго къуватлъунги бихьула нилъеда гьеб. Гьез абулеб букӀанила: гьаб тӀубараб сордо борчӀизе тавфикъ кьурав Аллагьасе шукру гьабизе ккеларищин абун нахъе къоялъ кӀал кколаанила гьез. Элъцинги дов Аллагьасул вали Вагьб ибн Вард абулев чи вукӀана, гьасда гьикъараб мехалъ, тӀавафалъул кири щибин Аллагьасда аскӀоб бугеб абун, гьес кьураб жаваб буго: «Нужеца дида гьикъуге тӀавафалъул кириялъул хӀакъалъулъ. Цогидаб гӀибадат-гӀамалалъул кириялъул хӀакъалъулъги гьикъуге нужеца дида. Нужеца дида гьикъе, гьеб тӀаваф гьабизеги, хутӀараб гӀамал-гӀибадат гьабизеги лагъасе Аллагьас тавфикъ кьураб мехалъ, данде кин шукру гьабизе кколеб цӀехе жинда», абулаанила гъос. Диналъул вацал, цинги тавфикъ гьабегиха. Гьанже моцӀалъго, сахабго моцӀалъ кӀал ккола нилъее, дида кколаха, анлъго къоялъ кӀал кквезе кӀудияб захӀматаб жо гурин абун. Гьеб мехалъ рес буго лъагӀалил кӀал кколалъул кири босизе. Гьанже кӀал кквеялъул хӀукму кин щиб букӀунебилан абунани, гьелъул гӀам гьабун абунани, тӀубараб Шаввал моцӀалъул бокьараб къоялъ ккунаниги, анлъго кӀал гӀезабунани Шаввал моцӀ иналде, гьев чи вукӀуна аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, суннат тӀубаравлъун. Цинги гӀалимзабаз бихьизабулеб буго, кватӀизе гьабичӀого, гьаб гӀидалъул къоги гьабун, нахъияб къоялъго кӀал ккве абун цояз абулеб буго. Цогидазул буго рагӀи, лъабго къо гӀидалъе тейила. Гьанже байбихьила хутӀараб кӀал кквезела абун. Ай, рикь-рикьун ккунаниги, цинги кӀалал ккуралдаса нахъе, шаввал моцӀалъул анлъго кӀал, гьев суннат тӀубарав чи вуго. Амма нахъеги хъвалеб буго гӀалимзабаз, гьабулеб гӀибадаталъе гӀедегӀин гьабизе лъикӀаб букӀунила. Дуе гӀумруяб букӀиния букӀинаро. Мун жакъа сахго вуго, метер унтизе рес буго. Жакъа рокъов вуго, метер сафаралде ккезе рес буго, дуда ракӀалда букӀинчӀеб паланалда рекъон. Гьелъ гьабулеб гӀибадаталъе гӀедегӀин гьабизе лъикӀаб букӀунин абун, гьеб суннат ккун тӀаса борчӀизабизе беццараблъунги бихьизабулеб буго. Аллагьас кумек гьабеги киназего диеги тӀоцебе.